Já, góðan daginn, ég ætla að fara hérna yfir afbrigði rásers. Þetta er svona eiginlega bæði fyrir svartan og hvítan. Já, ráser er sem sagt klassísk sykilegur. Bisku G5 sem er nú talinn besti leikurinn gegn þessu setupi á svörtum. E6, dronning D2, A6, löngrókun. Nú biskup D7 er svona það vinsælasta núna. Og ég ætla aðeins að fara hérna yfir F3. Það er sem sagt tveir leikir hérna, F3 og F4. Og ég reikna með að taka fyrir F4 næst. Nú F3. Þá ætla ég að mæla með leik fyrir svartan. Drepa á D4. Sem sagt svona praktískt sko. Það er náttúrulega til aðra línur eins og H6, biskup E3, mjög flókið en mínum að það er það nú heldur betur á hvítt sko. Riddari drepur D4 er mjög áhugavert. Drottning drepur D4. Og biskup Einarsjö. Annar leikur er H6 sem ég mun skoða síðar. Ég skulum skoða biskup E7. Kongur B1 var leikið í skákinni Risuk Bakró sem er kongur B1 er nú svona leikur sem er yfirlega alltaf ágættur í þessum stöðum. Það er kannski gott að hans að kíkja á H4 hvernig þetta teflist. Dronning C7. Kósul hefur delt stundu B5. Dronning C7. Kongur B1. B5. Og þetta er svona dálítið kapplaup. Hér eru tveir leikir. Byrjum á G4. Hrókering. Nú það hefur verið reynt að leika H5 en það er kannski smá áhættu samt. Það blir svona. Já. Hvítur er nú með svona vanlega stöðu held ég í þessu sko. Það er veit að hrókera og kýlina stórhættuleg. Þannig að hrókering er betri möguleiki. Nú hefur biskup drepur F6, þá drepur með biskup, drottning drepur D6, hrókur drepur D6, hrókur FD8. Þetta telst í einhverju svona bréfskákum eða korrespondentskákum og svartur er yfirleitt með bætur fyrir peði sko, biskupari, opna línur. Og ef svartur nær að leika hásers G5, negli þetta niður, góðan svartheita biskup, þá held ég að svartur sé með síst lakara tafl. Svo vil hann kannski bara leika biskup einar átta og jafnvel skipta upp á hrókum. Já, ég ætla að... Nú dróðum D2 hérna. Það er ágætt að sjá hvernig það teflist. B4, riddari 1-2, A5, hvítur hótaði B4 piðinu hugsanlega og svartur auðvitað reyna að sækja. G4 og hér er H5 áhugavert. Drepi á H5, riddari drepi á H5. Riddari D4, riddarinn hótar að fara á B5 hugsanlega. Hrókur B8, teldist í skákinni Arjenko, Demchenko, Tbilisi. Þetta var ekki mjög þjált orð, þjált nafn á borginni í Georgi, en já, með tækifæra á báða bóga sko.
Það er nú yfirleitt í lagi fyrir svartan að hafa kónginn og Esju í þessu eða drepið og kóngudrepur. Það er ekki svo auðvelt fyrir hvítan að targeta svarta kónginn sko. Og svartur er fljótur að koma með A4 og B3 eða A4 og A3 á drottningvæng. Skulum baka. Já. Það er sem sagt alltaf þessi drang C7 leikur í þessu, já. En í þessari skák leik hvítur kóngur B1 fyrst. Bjarni 5. Og hann leik biskup 1-3 með hugmyndinni að fara að leika G4, H4 og íta peðunum. Og ef hann eitir upp á F6 þá er það með G-peðinu. Rittar 1-2, rókur C8, drottning D2, drottning B6, rittar F4, H5. Þetta er skákin Arnold Kalsen sem fólk geti skoðað, en það voru tækifæri á að báða búa í þessu, en ég held að svartur sé með alveg allt í lagi stöðu í þessu sko, eins og Carlsen sýndi fram á. Skulum bakka það. Nú A3, þess að stöðva svolítið framrásina og lofta fyrir kónginu. Já, þetta er A2 getur verið varnarleikur í sumum stöðum. Hér er hrókur B8 áhugaverðarleikur, H4, H6, biskup 1-3 og A5. Já, getur færum fyrir svartan og drottningaveng. Drottning CSU hefur líka verið leikið, telt svona. En þetta er heldur betur að hvít, sko. Nú er hvítur á undan með sína svo biskup E2 og G5 að koma. Þannig að hrókur B8 var langbestur og fara að íta svo A5 B4. Já, biskup 1-3 og hér kom bakkró með skemmtilegan leik H5 sem stöðvar framrás hvíts. Nú ef svartur hefði ekki sinnt því þá biskup C6, G4, hrókering, H4, riddari D7, H5, H6, drottning D2 með sókn. Já, hvítur virðist nú vera eitthvað undan í þessu sko, hann er að fara að opna stöðun á kóngsvöng. Leikir eins og, já, hvað skal segja, biskup D3 jafnvel og svo bara rókin og G-lína. Já, biskup ein, neða, já, biskup D3, já. Það má ekki líka biskup E2, það var náttúrulega B4 og hryttarinn af. Þannig að en bakkró var greinlega með hugmynd sko, þetta teldist í Ólympíumótinu 2018 milli Frakka og Alsír. Nú skulum við fara yfir þetta bara hérna, H5 og andstæðingurinn hans leikur drottning D2. Nú biskup D3 hefur telst í korrespondantskák, drottning C7, biskup F2, rókering H3, rókur FC8, G4, B4, riddar 1-2 og þetta er talið bara að vera með færi á báða bóga við kvöss staðan. Nú E5 er annar leikur en það mun náttúrulega einfalda stöðunardaldi, drottning B8. Skiptist upp á drottningum, biskup D3, hrókering og staðan er algjörlega jöfn.
bakka. Þannig að hann leggur drónum D2, B4, reytar 1-2, A5, svartur er ekkert að tvínum að við hlutina. Og H5 svolítið tefur svolítið hvítan hérna á kóngsvögnum. Hér gerði hvítur líklega mistök þó hann hafi leikið mjög eðlugan leik, reytar D4. H4 var líklega betri tilraun. Þannig C7, biskup G5. Þannig að gallin við H5 er að G5 reiturinn er alltaf opinn fyrir hvítan. Hrókur Bjarni 8, reitar F4, opnar fyrir biskupin F5, A4, biskup D3 og staðan er í jafnvægi. Já, þetta er svona spennandi staða. Ég myndi halda að svartur ætti alveg sína möguleika líka hérna. En við skulum baka. Hann er greitari D4 sem virkar mjög eðlur. Kannski með target hérna á B5 og opna biskupin F5. Drottning B8 upp rópunumerki. Þetta er mjög skemmtilega leikur. Valda B5 reytin. Og A4 er núna möguleiki. Því við völdum peða á B4. Já, hér leik andstæðingurinn hans biskup C4 sem er talið vafasamleikur. C4 var möguleiki, verður hann að loka búðinni. Hrókering, B3. En þetta er staða sem er mjög óþægilega á hvítan. Þetta er hrókur F, B8. Biskup C4. Hrókering, dronning 1-2. Hér var A4 fýtleikur líka, en bakgróli króku C8, H3, og hérna samkvæmt skáskýringu sem ég með er dronning C7 ónákvæmt hjá bakgró. Það var betra fyrir að leika H4, þá neglir það niður G4, kemur upp fyrir G4 hjá hvítum. Biskup Gunnar 5, hóta piðin á H4, A4, biskup hættur upp á H4, hvítið þar eigið að dýrmætum hugsanlegum tíma í að ná þetta H4 pið, dronning C7, biskup A6, hrókur CB8. Já, þetta er mjög óþægileg staða á hvítan held ég. Þetta er fljóta koma sókninn hjá svörtum, biskupin A6 er það er svona spurning hvað hann er að gera sko, er þetta hóta honum með tempo og vinningi líka. Þannig að þetta, svona átt að ég svartur tefla þetta með fína stuða mínum að því. En bakgróleik dröng CSU og ég ætla bara að leika þessum leikjum rólega og allt í einu kom hvítur hérna inn í skákina, hann náði að leika G4. A4, G5, þetta er H7. Og hérna átti hvíturleika hróku G1, hann leik hvíturleika G6 og svartuð var bara peði yfir, þetta gekk ekki alveg upp, en hann átti leika hrókur HG1, þetta er F8 og ég leikur sem bara hægt. Og já, og hvítur hefði sem sagt verið inn í skákinni sko, en svartur svo sem með ágæti stöðu. Þannig að þetta var áhugaverð leið hjá bakkró í gegn F3 afbreiðinu. Bara drep á D4, ég held að þetta geti verið sniður lausn. Og svo bara að leika þarna B5. Og ég ætla að kynna svo annan vanbrugður líka fyrir svartan. Já, það er komið að valmöguleika nr. 2 sem strangtrippi 10-4 hérna.
H6. Þetta er leikur sem Daniel Dubov komið á móti Nakamura í Kalsen-túrnum 2020. Og eins og við vitum þá er hann Daniel Dubov mjög frumlegur og skemmtilegur skákmaður. Nakamura leik biskup H4 ef biskup eina þrýr. Þá er þetta svona franskur struxur sem getur komið upp. Nú ef hann drepur þá er þetta bara jafn staða. Nú E5 ef hvítur hefur einhvern metna. Riddari D7, C5, biskup C5. Tekið á E3 og G5 sniður leikur. Svartur er að reyna að grafa undan peðunum á F4 og E5. F5 og dronning B6 og endatöflin eru góð á svartan og E5 beði veikt og svartu getur langkrókilega næst. Nú við skulum baka. H6, nú er drepur á F6. Þá fer þetta í svona endatöfl H5 bara á. Já, þessi endatöflu er alltaf fín á svartan. Þú veist bara, við opna línur og C-línuna og getur haft biskupinn á H6, konginn á E7. Þetta töflu þetta ýmsa vegu, sko. Eða biskup E7, biskup C6 og svo framvegis, B5 og löngrókun. Skulum baka. Nakamura, hann kallar ekki alltaf ömmuna sína og þá leikir hann biskup H4. Dubov leikir biskup E7. Annað leikur er Rókur C8, Kongur B1, getur telt svona, Biskup E7, G4, B5, Biskup G3, E5, Dronning 1-3, Dronning C7, Biskup D3, Biskup 1-6 með counterplay. Reyr Opsson Karóna, það er þetta telt á netinu en þetta er svona hugmyndin, Karóna með svart. En Dubov var með aðra hugmyndir, hann leik biskup E7. Biskup C4 leik Nakamura, nú F4 sem er nú, hann lasnaði út að leika F3 og svo F4, biskup C6, F5. Þá til dæmis E3 bara F5, hrókering, biskup 1-2, hrókur C8, það er bara svona jafnstæða, einföld lausn. Dronningin getur fara A5 og hrókur FE8 og svona vis. Eða E5, dronningin D3, þetta er G4. Þannig að tefla svona. Og staðan í jafnvægi. Eftir hrókur C8. Nakamura, hann hafði aðra hugmyndir, biskup C4, B5, biskup B3, A5. Hrókeringar annar möguleiki, bíða eins með þetta og leika svo A5 hugsanlega næst. En A5, A4 vill loka búðin á drottningavæng. B4, þetta er 1-2. Hrókering, biskup er bara F6 leikan. Og þá drap Daniel með biskup á F6. En getur bara F6 líka áhugaverður möguleiki. Og hver er hugmyndin bak við þetta? Og svartu vill leika drottning 1-8 næst og ná svo hérna í A4 peði. Það er alltaf hugmyndin í þessu eftir að hvítur leika A4. Og F4, drottning 1-8, E5, eftirreppur, biskup til bara A4, eftirreppur D6, biskup G5 skák, kóngur B1 og counter, senst það hjá svörtum. Þetta er svona. Getur ýmislegt gerst í þessu, biskup eru B3 vantarlega, dronning B5 og svo A4 jafnvel. Spennandi staða. Svona biskup eru B3. Þetta er svona það fyrsta sem mér dettur í hug, ég hef nú ekki skoðað þetta með tölvu en þá getur drottningin hoppað á F5 og svo A4 næst. Svona fyrsta sem mér dettur í hug.
bara svona í ganni, komið sína A4 þá ég hvítið myndi eitthvað gleyma sér hérna og það er enda gengur ekki, það er ekki mát, það er líklega einfaldast leika. Það er spurning, þetta er kannski of mikið. En það er náttúrulega að leika dronning F5 skák og það er rosa með biskupin. Já, þetta var nú smá útidur. Látum okkur sjá. En Dubov draf með biskup og hann draf peð á d6, svartur með biskup parið en hvítur peð yfir. Rókur a7, valdar d7 og dronning e8 farinn úr hótun. Vittar g3, nú ef kóngur b1, þá var það telst svona. Hvítur er að reyna að koma í veg fyrir að ná í a4 peð. En það fellur að lokum með hótspili á svart. Bakkaðan. Rókur a7, riddari g3, dronning e8, riddari h5, biskutur bara a4. Nú leik hvítur vafasum leik biskut c4. Það var líklega betra að drepa á f6, biskut c4, dronning b8 og staðan er í balans, jafnvægi. Svartur með síst lakari stöðu. En eftir biskup C4 þá átti sem sagt svartur að leika dronning E7, E5, biskup G5, F4, dronning drepur D6, E drepur D6, biskup Davíð 8 og svartur stendur betur. Hvíta D3-piðið er stoppað af, svartur með biskupar og biskuparnir verða mjög öflugir í endataflunni og riddarna H5 er svolítið svona hann er svona eins og illa gerður hlutur í rauninni. Tekur langa tíma að koma honum aftur í gagnið. Þannig að þetta eru tvær hugmyndir í þessu fyrir svartan. Það er eins og Dubov leikur hérna H6 og skákin á þann. Og ég var nú alltaf mikið í F3 hérna áður fyrir með hvítt sko, en ég er ekki alveg að sjá eitthvað merkilegt fyrir hvítan í þessu, nei fyrir svart hvítan í þessu sko, en það er ekki margir sem drepa á D4, þetta er mjög áhuga lína. Já, ég mæli með þessu, svo verður fólk bara að velja hvort að leggja H6 eða eins og í skákina á biskup E7 til dæmis. En í næsta tíma þá, í næsta vídeo ætla ég að taka fyrir F4, ég ætla að hvort ég finn eitthvað kannski öflugra fyrir hvítan þar sko. En það er að gera alltaf verið að finna eitthvað frumlegt og skemmtilegt, staðan ekki í hugmið. Annars getur fólk staðana svolítið, það er alltaf að tefla það sama. Já, ég þakka fyrir í dag.